Un conseil, madame, un conseil, monsieur. Mangez sain, mangez frais, mangez des tomates. Tomate, tomate, tomato, pomodoro. En même temps, fruits et légumes, la tomate est partout. Dans les premiers effets spéciaux au cinéma, la tomate était utilisée pour imiter le sang. Et quand on les mange, c'est bon pour la santé. La couleur rouge de la tomate vient du pigment lycopène, qui réduit les risques de maladies cardiovasculaires et de nombreux cancers. Ramenée d'Amérique par les conquistadors au XVIe siècle, elle a d'abord été considérée comme une plante ornementale vénéneuse. Ce n'est qu'au XVIIIe siècle qu'elle fut reconnue comme plante potagère. Ce week-end est celui des Saintes Glaces. C'est le moment idéal pour planter la tomate. Ça veut dire qu'il ne va plus geler. On a besoin d'une bêche, d'un tuteur, d'un arrosoir, de quelques orties, d'une paire de ciseaux, d'un seau de compost et l'essentiel, mon pied de tomate. Je fais un trou tous les mètres de la profondeur de ma bêche, soit 25 cm. Le meilleur sol pour les tomates est un sol frais, léger et humifère. Au niveau de l'exposition, il faut un endroit bien ensoleillé, surtout le matin, parce que ça sèche la rosée. Savez-vous que la tomate est le légume le plus consommé au monde ? Je dispose des bouts d'ortie au fond de mon trou. Les orties sont pleins d'azote et protègent les plantes de la maladie. Maintenant, je vais mettre une bonne poignée de compost. Mon compost a déjà 1 an. Moi, j'y mets tous les déchets de la ferme. Le principe, c'est d'intercaler une couche de matière sèche, comme de la paille, avec une couche de matière plus humide. Ici, c'est du fumier, mais ça pourrait très bien être des tontes de gazon. Si vous voulez en savoir plus sur le sujet du compost, vous pouvez feuilleter cet excellent ouvrage. J'installe mon tuteur. La tomate va pouvoir pousser autour et comme ça les feuilles seront indemnes de maladies puisqu'elles ne toucheront pas le sol. Quand j'achète un plant, je fais gaffe à ce que la tige soit forte et qu'il tienne bien droit tout seul. Vous pouvez planter la tomate à côté de ses plantes amies, de l'ail, de l'oignon ou du basilic. Mais surtout, ne la plantez pas à côté de haricots ou de pommes de terre. Je mets ma tomate, je la dépote, j'aère un petit peu les racines et je l'incline un tout petit peu vers mon tuteur pour qu'elle puisse aller s'accrocher par elle-même. Je fais attention à ce que la terre soit bien ameublie. Je tasse un tout petit peu, il ne restera plus qu'à arroser. Savez-vous que la tomate est anti-infectieuse, digestive, apéritive et revitalisante ? La tomate contient également des vitamines A, B, C, E, K et U, ainsi que plein d'autres éléments. Je fais un cercle de compost autour de ma plante, mais pas trop près pour ne pas brûler les racines au niveau de l'arrosage. Maintenant, j'arrose mon pied. J'essaie de ne pas mouiller les feuilles pour pas qu'elles brûlent au soleil. Je vais lui faire ça pendant quelques jours, matin et soir, parce qu'avec la plantation, elle a été un petit peu stressée. Il faut qu'elle se requinque. Comme toujours, j'ajoute du BRF. Le BRF contribue à remettre de la vie dans le sol et évite que l'eau ne s'évapore. Rappelez-vous que l'on devient ce que l'on mange. En Espagne, la tomatina est une fête où les gens se battent à coups de tomates écrasées dans la rue. Ils en ont partout. Alors rendez-vous à la fête de la tomatina le dernier mercredi d'août. Y tu tomate, mi corazón me late, me late, me late por ti, por ti mujer. Y tú no ves que yo te quiero tener solita para mí, vivir junto a ti, que tu tomate me va a hacer feliz.